Izo nama zatanguye kw'igenekerezo rya 10 kuno kwezi kwa Ndamukiza. Inama zitunganywa buri mwaka ni Banki y'Isi Yose hamwe n'ikigega mpuzamakungu FMI, zikaba zerekeye ubutunzi, aho bavugana n'abaserukira ibihugu ibijanye n'ubutunzi bwavyo, imigambi hamwe n'uko bokorana mu ntumbero yo kurwanya ubukene no guteza imbere ubutunzi. Izo nama zikaba zitabwa n'abakorera mu gisata c'ubutunzi bashobora gusigura ibifatirwako n'izo nzego ziraba ivy'ubutunzi kw'isi. Uburundi bwaserukiwe n'abantu 11. Muri abo harimwo umukenyezi w'uwurongoye Ibanki ya Repubulika y'u Burundi BRB, akaba yaserukiye igihugu nk'umutambukanyi w'umukuru wa BRB. Ku ruhusha rwo kuja muri ivyo bikorwa, ico bita ordre de mission mu rurimi rw'ikinyamazuru, rwatewe kw'igikumu kwa 15 Ntwarante n'umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi wa leta y'u Burundi Prosper Ntahogwamiye. Umupfasoni Natasha Kigeme agira gatatu ku rutonde rw'abo bantu 11 baserukiye igihugu. Natasha Kigeme akurikira umunega wiwe Dieudonné Murengerantwari, ari nawe aramutswa Ibanki Nkuru BRB. Uwo nawe atangurirwa kuri nyarutonde n'umushikiranganji w'ikigega ca leta Audace Niyonzima, ari nawe arongoye abagiye muri ivyo bikorwa. Ku masanamu ari ku rubuga Twitter rw'ubushikiranganji bw'ikigega ca leta, umupfasoni Natasha Kigeme aboneka yicaye iruhande y'umugabo wiwe, umukuru wa Banki Nkuru BRB, bari mu bikorwa n'abaserukira izo nzego ziraba ivy'ubutunzi kw'isi i Washington. Aho ni mu gihe amasoko yacu mu bushikiranganji bw'ikigega ca leta amenyesha ko umupfasoni Natasha Kigeme atahahuriye n'ivyo bikorwa vy'igihugu. Natasha Kigeme nta gisata na kimwe c'igihugu yagiye aserukira. Mu buzima busanzwe naho akorera mu bigenga mu vy'ubudandaji. Imbere y'urwo rugendo, amasoko yacu amenyesha ko umushikiranganji w'ikigega ca leta yoba yari yanse ko ashigwa mu baja muri ivyo bikorwa. Uruhusha ariko yoba yahavuye ahabwa n'umwe mu bakurira umushikiranganji ajejwe ivy'ubutunzi, uruganda rwa RPA rutashoboye kumenya. RPA twarondeye Prosper Ntahogwamiye, umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi wa leta y'u Burundi, ariko akaba atishuye ubutumwa bwacu.